Вай тахана галдаьлларг хӀун ду хаьий шуна, лераме вежарий, йижарий? Вай вай дегӀа тӀехь болх беш дац вай тахана. Вай дегӀа тӀехь болх, вай догӀмаш диц ца делла, нах нисбан гӀерташ ду. Жуьгташа лелийна хӀума ду уьш. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم, нахе диканиг де олуш, шайн догӀмашкахь дицлуш ду шу. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا، يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ХӀей, ийман диллина болу нах, аша шаьш деш доцург хӀун дуьйцу аша? Вай нехан Ӏакъидаш вай кегайо, нахана хьукманаш до вай, вай къедаш дац, хӀара бусалба ву, хӀара вац, хӀара керста ву, мушрик ву. А хьайна тӀехь, вайна тӀехь болх беш дац вай. Хьажал хьайн пхи ламаз маьждигехь дой ахь. Хьажал Ӏуьйра ламаз хьалхе хьалакъоттий, Ӏуьйра ламаз ши хенахь дой ахь. Хьажал хьайга тахӀажжуд дой ахь, пайхамар асхьабаш деш хилла дуьйна. Хьажал ахь дийнахь мел Къуръан доьшу. Хьажал ахь дийнахь мел Дела хьехаво ахь. Хьажал хьан деца-ненаца хьо муха ву, лулахошца муха ву, накъосташца муха ву, хьан гӀиллакх муха ду, хьажал ахь. Хьан ша долу дин и ду хьуна. فوالله, боху аса, АллахӀ дуй ма бу хьуна, ахь сан нахана хӀара керста ву, хӀара мушрик ву, хӀара кафир ву бохуш, нахана хьо луьйш ахь де хьаьрчаш долу къинош дац, а цара хьоьга Ӏибадат дойтур ма дац. Хьоьга даалур ма дац. Хьан дог бегӀделлачул тӀаьхьа цо Ӏибадат хьоьга ца дало, хьо Къуръан ца дешало, хьоьга ламаз а ца дало, хьо ламазе а ца гӀертало. Тахана хьуна хьан болу кхетам тӀехь, алхьамдулиллахӀ, дика ду хьан боцуш, хьан болу кхетам вайгахь боцуш. Хьо хьоьца болу цхьа кхо-виъ стаг бен бусалба а ца хуьлу шу, тӀаккха и хиллачул тӀаьхьа, юха шайна юкъахь вовшах сих-сих такфир до, дӀайса а долу шу, тӀаккха и хӀун дин ду те дан? Пайхамар асхьабаш лелийна дин ма дац хьуна иза. محمد رسول الله, пайхамар Делан элча, والذين معه, цунца берш муха бу? أشداء على الكفار رحماء بينهم. Керстанашца шога бу уьш, вовшах кӀеда-мерза бу уьш. أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Бусалбанашца кӀеда болуш, керстанашца шога болуш. Керстанашца шога ма дац вай тахана, вай шадолу тахана бусалбанийн кочахь дохуш ду вай. Бусалбанийн кочахь дохуш ду вай, бусалбанийн гӀалаташ лоьхуш ду вай. Ибн Таймияс муха аьлла, къинхетам бойла цунах: أهل السنة يعرفون الحق ويرحمون الخلق. Ахьли сунна муха бу хаьий хьуна? Бакъдерг девзаш бу, АллахӀан халкъаца къинхетаме бу. الراحمون يرحمهم الرحمن. Къинхетаме верг вуй, цо къинхетаме болчарах къинхетамечо къинхетам бийр бу. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Латта тӀехь болчаьрца къинхетаме хила, стигалара волчу вайга шуьца къинхетаме хир ву шуна аьлла. ТӀаккха вай догӀмашка хьайн Ӏибадат муха ду хьажа, хьан хӀун леладо, хьо тахана муха, хьо мича кхаьчча хьажа, хьо уггар цхьа ледара наха лелош долу, ацо и вуй, хӀара важа вуй, нахана тӀаьхьа а ваьлла лелаш цхьа пайда боцуш лелаш ву хьо. Хьайн дегӀ дицделла, хьайн чоь ницделла. Хьо мел Ӏибадат деш ву хьажа, ахь мел Къуръан доьшуш хьажа, ахь массо а ламаз муха лардо хьажа. Марха, суннат мархаш муха кхобу хьажа, тахӀажжуд дой ца до хьажа. Асхьабаш оцу тӀехь хилла хьуна. Цу тӀехь хилла Ӏелам наха, ахь тахана керста ву бохуш болу Ӏелам наха, уьш хазне сан Ӏуббаташ хилла хьуна. Цундела ما هكذا تورد الإبل олу Ӏарбоша. Иштта ма ца лолу эмкал хи тӀе. Иштта ца лолу. АллахӀ Ӏалашдойла шу. АллахӀ Ӏалашдойла вай шадерш дуй. Вайна тӀехь болх байтийша вайга. Вайна тӀехь нисдалийтийша. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀ къомехь долу хьал хуьйцуш дац цунна, ша шен догӀмашкахь долу хьал хийццалц. Хьажа хьо, хьо мича тӀехь ву хьажа. Хьайн гӀиллакхега хьажа, хьайн оьздангаллега хьажа. Хьайн АллахӀ цхьаъ вар хьажа муха ду. Хьан муха ву АллахӀ цхьаъ? Нахана такфирш дича хьо АллахӀ цхьаъ ву моьттахь, цунна гӀуллакх ца хуьлу? АллахӀ цхьаьна Ӏибадат деш, АллахӀ волчун цхьаьна Ӏибадат ца деш, массо а ширках тӀе хьо цӀена хилчарна хьо кхачаме ву. Вола а ваьлла, нахана тӀаьхьа а ваьлла, свечка хӀаллакдина лелавеш вац хьо, хьо бусалба вуй, ваций бохуш, не Ӏакъидаташ кегош, не дегнаш кегош. И дац Ӏакъидат. Бусалба нах массо а хенахь бехказло луш хила бу, массо а хенахь бехказло луш хила бу шен бусалба вежаршна. Бусалба вежаршна тӀе дӀакхуьйсуш хила вац, цуьнга гӀалат даьлча, цунна накъосталла и нисо гӀерташ хила бу бусалба нах. ГӀалат ма делахь, тӀе дӀахьокхуш хила вац, тӀе межа тухуш хила вац бусалба стаг. Уьш цӀаллиг цӀа бусалба нах леламанаш дац уьш. المؤمن للمؤمن كالبنيان. Бусалба стаге бусалба уьш цхьа гӀишло санна бу, уьш يشد بعضه بعضا. Вовшах кӀел гӀишло латта ма ю, иштта хила безаш бу бусалба нах. Тахана вай тӀехулонаш лелайо вай. Вай тхан тӀехула иштта мажа а йина, цхьа пес а тиллина, хьо цхьа вола а велла, цхьа бусалба нехан сий ца деш, пусар ца еш, гӀийбат, бухӀтан деш, такфир деш хьо лелча, хьо чӀогӀа брат ца хуьлу хьуна. Иштта хьо чӀенга къайла а яьккхина, ахь хьиджаб тӀедоьхнера аьлла, хьан шадерг нисделла дац хьуна хьо, и хьиджаб ца доьхна болу нахана лелош лелаш елахь, уьш адамаш ца хеташ. Уьш дӀайолу жаьхӀил шарий бохуш. Ва жаьхӀил валахь къахетта дезаш дац хьуна цунах, нисван везаш вац ахь, хьайгара хаза гӀиллакх гайта дезаш дац ахь, хьоьгара хьажа хаза гӀиллакх гайта, хьан хьиджаб а гина, и хьиджаб тӀедоха луур ма дац цунна, хьо ягӀа ян, короче, хьо тӀе дӀакхуьйсуш хилча ахь. Иштта хьан бусалба ваша хьо, хьоьгара масал хьан муха оьцур ду? Хьо вогӀун цхьа кӀоршаме а волуша, хьан да, нана, уже уьш мушрикаш бу, ваша, ша мушрик, цхьа, со йицахь ши-кхо таг бе, бусалба вац бохуш, хьо лелаш хилча. ХӀу аьлла, ахь боху даӀват къобалдийр ду цара? ХӀу дин ду ахь дина? Дац хьуна иза пайхамарга хьан деана динам. Хьан дин муха кхаьчна ду вайгара? ХӀара, со 300 шар чохь болу Ӏелам нах, бигаб салафашкара 300 шар чохь болчаьрга хӀума хьаоьцуш вац со бохуш, Ӏаш вахойш, Ӏаш бу. 300 шар чохь хилла болу Ӏелам нахам нийса новкъа тӀехь хилла, ла хьоьга хьан муха кхаьчна Ӏилма? Хьуна хьан шайхигара кхаьчна дийш ду, цо шен шайхигара эцна, цо цуьнгара эцна, иштта доьдаш пайхамар асхьабаш кхаьчна, табиӀинаш кхаьчна, тӀаккха цара асхьабашкара эцна, асхьабаш пайхамаргара эцна, пайхамар Джибраилигара эцна, иза Джабраил малика пайхамар Аллахьигара хьаэцна напрямую. Аллах Ӏазза ва Джалла и дина, хьуна Къуръан охьадоссийна Ӏийр ма варий иза, хьуна деккъа жайна дешчарна хьо тӀаьхьакхуьуш валахьара. Деккъа Къуръан доссийна хӀунда ца Ӏийна Аллах Ӏазза ва Джалла? Оцу ша китабаш доссучу хенахь, оцу китаб царний пайхамар хӀунда ваийташ хилла цо? И деккъа жайнах масийтта агӀор кхета йиш йолуш долу дела иза. И жайна хьадоссуча хьуна живой пример хуьлуш хилла, пайхамар ваийташ хилла, и жайнах кхетийта. ХӀора пайхамар цу деш долу жайни царний пайхамар хӀунда ваийташ хилла? Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цунах, оцу Къуръанах муха кхеташ хилла иза? Хьуна гайта цунах масал оьцур. Ламаз дан деза, ва акъимуссалата аьлла Къуръан чохь деана дац, ламаз де аьлла, дӀахӀотте ламаз аьлла. И ламаз муха дан деза, вайна пайхамарца ца гайтинехь, хӀора ма дацара. Суннат тӀехь деана ма ду иза. Саллу кама раайтумуни усалли, аша ламаз дойла, со шен ламаз деш ма гарра. Ва хузу Ӏанни манасикакум, шайн хьаж, Ӏумрат белш хьаэца шегара. ТӀаккха и пайхамар, Аллах Ӏазза ва пайхамар ваийтина ца Ӏаш. Оцу пайхамарна Джабраил малик доуьйтуш хилла-кх и Къуръан хьеха, и жайна хьеха, и хьадаста цунах кхета. Джабраил малика кана юӀариду наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам фи кулли Рамадан. ХӀора бархӀ баттахь хьа а догӀий, цхьаьна Къуръан доьшура цу шимма аьлла. ТӀаьххьара дӀавалле шарахь шозза чекхдаьккхира цу шимма Къуръан аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, и Къуръан цунна хьоьхуш хилла-кх, цундела сихло ши кхечарна дӀадийца гӀерташ хилла-кх иза. ТӀаккха собар де аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла, оха хьан даг чохь дуьтур ду, сиха ма ло аьлла. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату, шен асхьабашна дӀахьоьхуш хилла иза. Пайхамар, цундела хилла асхьабашна пайхамаре царна лерам. Оцу стага шена Ӏилма хьоьхуш ма ву иза. Тхо оцу жахӀлаллий, керстаналлий, Ӏесаллий боданашкара тхо нуре дуьгуш верг ма ву иза. ЖуьжгӀатийн некъа тӀера, ялсамани чу буьйр некъа верг ма ву иза. Цунна лерам хуьлуш хилла церан. Каанна Ӏала руусина ттуюр, тхо цунна ладугӀучу хенахь, тхан коьрта охьахевшина, тхан коьрта хьозарчий охьахевшина санна, меттах ваьлча, хьоза дӀададана кхуьуш, муха иштта Ӏара тхо пайхамар дарсехь аьлла, цо урокехь Ӏара шаьш аьлла. Иштта пайхамар дӀаваьлча баккхий асхьабаш, Ибн Ӏаббас, Ӏабдулла ибн МасӀуд, баккхий болу сахьабаш охьаховший, тӀаьхьабаьхкина табиӀинаш иштта Ӏилма хьаьхна, цара царна лерам бора оцу асхьабашца царна. Ибн Ӏаббас ван веана, пайхамар, ша Абу ХӀурайра неӀарехь наб йора, ша Ӏуьйра ламазе аравала, наб ца, неӀар дӀа а тоӀий Ӏара, ша ара ма ваьллехь, цуьнга хатта дезаш, хаттар шен долу дела. Ва хьо пайхамар девешин кӀант ма ву, ас хьо хьийжуьйтур ма вац, буьйса муьсхе буьйса юккъе веача неӀ тоха шега аьлла, Абу ХӀурайрас аьлча, хӀан-хӀа аьлла. Цунна хьал дӀавуьйту, цунна говр хьа а лоций хьалха. ХӀаказа нафӀалу би Ӏуламаина ва кубараина. Тхайн Ӏелам нахе, тхайн баккхий нах иштта ловра оха, цунна юьхь лоций воьдура и хьалха, олура Ибн Ӏаббас. И ву пайхамар девешин кӀант ву, Къурайш ву, пайхамарш коьрта куьгахь хьаькхна: «Аллахумма факкихӀу фид-дин ва Ӏаллимху т-таъвил». Я АллахӀ, динехь кхетам ло цунна, Къуръанехь кхетам ло цунна аьлла ву иза. Делахь а, Абу ХӀурайратагахь цул дукха, шегахь цул дукха цунна Ӏилма долу дела, шел воккха а волу дела, цунна царна лерам беш хилла цо. Иштта шайхица лерам беш, мутаӀеламаш хьаэцна Ӏилма дуй, цунах ду беркат. Цундела имам Маликин хьалха Ӏийно, Ибн Къосим ма аьлла: «Джаласту Маликан 20 Ӏама». 20 шарахь имам Маликин хьалха охьайийшина ву ша аьлла цо. 18 шарахь гӀиллакх хьаийцира ша цуьнгара, шина шарахь Ӏилма ийцира ша аьлла. «Я лайтаха куллаха канат фи талабил адаб», аьлла. Хилла делара-кх и 20 шо ша дерг гӀиллакх Ӏамош даьккхина хилла делара-кх ша аьлла. Цундела хуьлуш хилла оцу имам Малик хьан Ӏелам нах царна лерам хилла цу заман чохь, царна хьалха Ӏаш болу дела, хьуна ца хӀокху цунна хаьа дела. АллахӀа цунна делла дуй хууш, нур долу дела, АллахӀа луш долу Ӏилма. Имам Малик хьалха ша Ӏачу хенахь бах, имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цу шиннах, ша патар дехьа луьйчу хенахь, цунах дукха чӀогӀа лерам болуш, ша и патар гӀовций, меллаша дехьа доккхура ша и патар аьлла цо. ГӀорт, гӀорт, гӀорт бохуш дехьа ца дахьара. Цунна болчу лерам, хӀайбатан лахӀу аьлла. Цунна болчу лерам бахьанехь ша. Цундела цо лерам беш, цуьнгара хьаэций, цо кхечарна дӀа, цу мутаӀеламаш хьакхаьчна, иштта кхочуш вайга хьакхаьчна ду шуна, лераме бусалба вежарий. Иштта стигалара хьадо, хьо 300 шар чохь болчаьргара хӀума хьаоьцуш, хьо вац, хьоьгара хьаэца деза, хьо мичахь 300 шар чохь вехаш ма вац хьо. Я хьуна стигалара вахьйи деана. Цундела Ӏовдал хӀуманаш ду шуна иштта. Вай иштта хьакхаьчна ду шуна Ӏилма. Шайхигара. И шайх веш вацахьара, Аллах Ӏазза ва Джалла пайхамар ваийтар вацара шуна. Оцу пайхамаре царна, вайн дуьнен шайна ду шуна, деша аьлла, Ӏаддуьтур дара шуна. Цундела Ӏелам нахана хьалха ву ахь йийшина берш буй, цаьргахь хуьлу гӀиллакх хуьлу, оьздангалла хуьлу, собар хуьлу, хӀунда аьлча царна гина, оцу Ӏеламнехан гӀиллакх гина, церан оьздангалла, Ӏилманца муха, мел дукха Ӏилма ду цаьргахь. Хьайна хӀумма ца хаьа, ма хаьа хьуна, оцу Ӏелам стагана хьалха вахе йинчу хенахь, цуьнгахь долу, цуьнгахь хьадалуш долу аяташ, цу хьадисаш, цара болу кхетам, Ӏелам нах цу хьокъехь аьлларг хӀара чӀогӀа ду, хӀара гӀийла ду. Хьо, вай бӀешарахь дехча вай Ӏелам нах хир дуй ца хаьа, делахь а, оцу Ӏелам нехан лерам мукъане бай вай. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайна ца хаахь, Ӏелам нахе хатта ма боху Аллах Ӏазза ва Джалла. «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Баккъал Делах кхоьруш верг Ӏелам нах бен бац. Хьо санна берш бац, шин кхошшигара, шин кхаъ шара мотт Ӏам бац ца хиъна, мотт Ӏам бен боху лела а лелла, цул тӀаьхьа Ӏелам нах таквираш деш лелаш верг вуй, хьуна Ӏилманна, Ӏилма хьоьгахь хилар аса дуьйцур дац, хьуна Ӏилман хьожа ца кхетта. Ӏилман хьожа ца кхетта. Ас дуьйцург ас, со, оху 17 шо ду со, оху тӀаьхьа ваьлла лелаш волу. Суна хаьа сайн мел хӀума хаьа. Айса мел хӀума вовшах тоьхна, суна хаьа. ТӀаккха оццул а хан ца яьккхинчара, кхин сов даьккхина хӀума царна ца хаьа, и хаьа суна, кхин даккхий Ӏилмаш ца гулйина аса.